Wanai thangkha hwnkhe chwng ri order sriya borok parcel sokphaikha hinwi. Naithokya hinya naithogo do. Obo aro wngwi manan chwng singganti jotono twimang. Hihi. Eko omo hai obo yaktwk gwnang nogo chumjaknai bini ri. Suhirmani jong jong orange colour ni mwchang hwn twi paitwi hwnwi bo. Hello guys. Oro aswk aswgwi haino naisinglai tongo chwng dolongo ta borok paiya kho tini chwng eko university paijak no hwnwi mano tabuk watwi wanai tongkha. Class paijak ani bo paikha bai ni bo paikha naha nokha kosom wngjak. Ani bo masingo ni paijak ang naisingwi tongo. Ani khe tabuk paikha tei kaisa tongo hwn sama se tei kaisa wngliya ani tini viva exam tini simi viva exam start wngkha ta sini. Hwnkhe tei kaisa tongo hwn sama se ko tei chwngliya abo exam. Khwna chwng sina phung hwnkhe bo datin paithangkha hwnkhe ta watwi wanai tongkha eko nokha kosom naisingwi tongo dolongo hwnkhe nogo thangsinai hinwi. Eko sini exam start wngmani naiphikha tabuk viva rok paikha hwnkhe no final semester exam wngna naitongkha ta hwnkhe tabuk kisa regular wngya wngphi mano o koyek din video upload khaijaya no wngnai tabuk koyek din exam rok paiya sajor tei tei kisa irregular haino wng tongnai. Haiphano exam pai teisa continue khaimani regular rwnani. Pa nokbar phaikha sip sip. Oh, kwchango. Kwchangwi se tongsio tini phungni simi miya horo bai kwchang watwi wai rwkha pa hinwi mankha ang watwi wai rwi miya horo. Hwnkhe tini hwnkha hwnkhe tini no wamale waya kho. Haiphano phaiphuru simi nokha sok kosom tini. Tira wano sido tabuk rogo tira kwlaino. Aram nang tongkha kintu oro nokbar sip sip. Nahari chwng ground o aswk tongma aram nangma nokbar sip sip khai. Nahari ko ground bwswk thasai tong. Nokbar phai thas khai. Omo chwng ground o aswk tong. Eko yang khe sini building. Department building yang khe. Eko kuphur kuphur khum naithokjago ang. Kwbangma yaro. Bui bo haino achuklai tongo ta o jaga. Nokbar sip sip hinwi no. Chwng bo haino achuklai tongo oro no. Ba nahala nokbar bwswk aram nang thangya da. Thuna se muchung sio ang khe tabuk o jaga. Ang girogwi chatai kaisa boi girogwi thuna wng tongkha. Ang bo masing sim bo naising twi nokbar chamani mwktwrwi phaichugo mwktwrwi. Nini koijo paikhe ba? Ani 3ta baji liya le ang khe paithangkha. O ang tabuk koijo tam tong. Naila time. 4ta. 4ta tamno nai tongkha hwnkhe bo ma naising sukano. Lerwi thangkha sini group duita khai group wngwi tongkha hwnkhe bo lerwi thangkha ta first group habwi thangkha aro jaga kwrwi kha hwnkhe ba. Second group bo se mansio. Ano se muthuri king khai aro. Ang bo thuna wng tongkha mwktwrwi phaijuka bo masing simi. A exam rwphuru tei mokol se haino, amo ta mokol pung tei se phaibailiya tam jano wng tongbaikha. Paiya khu hwnkhe borokni viva o no hapjak ta. Borok phaikhe thangsinai chwng. Iko samni parcel sokpaijak kha bo. Parcel jala dagro kuai parcel nai. Tak khulogwi naigana tam tong bisingo. Wanai thangkha ang khe ang ri order mane swngkha ta. Chwng ri order sriya borok parcel sokpaikha hinwi. Ano message phai. Ano kaisa starting khe tongo. Amo nunga Myntra ni. Na turo iyo packet mana ne. O kahama bwla ha bai. Ri kahama. Dam se kahama hwnkhe. Haidiba. Pa motom. Pa motom. Ri. Na. Omo ko kuchi gwnang si. Tam paisa butu kuchi gwnang se kanya. Hai bini. Omo tam asa ko cartoon hai. Night dress hai wngkha sa. Ha? Night dress hai same to same joto. Tuko yang nahala. Ri. Ti kan bo bom te herok. Chum nai gwnang saturo. Bo jaga ni hwnkhe Myntra tei order khe. Ko oroni. Bisu. Obo ta tamo sok obo night dress hai. Sai pura haino pant bai dupatta bai hari ko dupatta, dupatta bai omo hai pant bai omo hai bai pura same to same. Mane naithokya hinya naithogo do. Obo a tinta eklogi hwnkha hwnkhe pura aswk tamo se same to same wngkha hinwi se khe da. Chwng khe naithok ano. Ani se nahala tamo wngkha bag sumani ko ang. Ani bag suwi rwkha ta o bag no. O bag suwi rwma se nari kwchwng bo wng thangkha suwi. Ani se tabuk o chain nosto wng thangkha eko bag ni o chain. Ani tabuk wng tangkhe bag tini. Borok mo tei swlai ba matha. Mo simi swlai o. Hingke tabuk bo raglak borok susi khutwng khulogwi. Thepo hingke. Hingke subui naithokya wngkha hingke olo. O chain tei wngliya. Ang omo se naithokjagwi Coca-Cola khulokjaknai bokhok hai. Chain naithogo bo. O bag ani bwswk kwcham. Omono karai ang koita bag paikha, tuphano. Boro class 8, 7, 7 ni o bag class 7 tongphuru first ang aswk class 7 simi se nunni school bwla somoyo. Aphuru class 7 o kaui nunni school thang aphuru bag paimani omono khibi ang kwbangma bag paikha kwcharo ta. Class 8 o paikha, 9 o paikha, bosor brum kaisa kaisa paikha ta. Hai phano abo joto nosto wng thangbai khe, nosto wngya, college o kaibo kaisa paikha, amo nosto wng thangkha, aboni pore no omo twi phiyokha ang college o, college paikha, tabuk university o twiyokha, tabuk khe paiyokha ta ang, hai phano hamjakgo bag twi thogo, aram nango tei twi thogo, tei chain bo hamo obo, amse omo nosto wng thang kaisa, kwcham khasukha o bag, kwchwng khe suinama se chain theparwi ton rwno nang. Thangkha je packing khai se chakya wngwi tongo. Tam biyang thang nai sino. Nok kotor da nang hwnwi to hai dingke. Cha da. Oi, nari ko. Aro hui manan chwng singganti joton twi mang. Hihi. Yango hwnkhe mairum rok yango sima paibai kha iko. Sini fridge ni, sini fridge tamung tongkha nai bisingo. Toktwi rok jotono si thangma khe sini. Oro borok wngwi tong, belai borok kwbangma wngwi tabuk to kwrwi kha. Belai borok kwbangma wngwi nari tola o dikla kotorma wngwi kwlaijak ta. Hwnkhe abo goli tongo ta, ang goli jangai jar khe rwo borok wngo hwnwi, belai borok wngo hwnwi, o borok gori ri rwmani ta ang. Hwnkhe abono ta khe goliwi akuwi yango kwsai tongkha ta borok goriwi twi. Pura twi wng tongkha, miya horni simi kwchak, miya horo khibika, wngkha huka, huya ku, huya khe thu chwng miya horo, haiphano mairum rok norwi thuta miya yang side o twi wngnai se nini. Abo tini phungo bachak hwnkhe waising twi mango khe ta tabuk ma hunai obo, aboni cha nwng paigana swkang, cha nwng bai se hunai. Ma tongo. Tang kwchwng twlang thangkha. Oro khe o bai mui se rwkha na miyani mui. Gurok tongmani oro. Chamung. Cha nwng paigana khong. Yango pungai si sire nai tini. Oro cockroach bo mangnwi mano. Yango hwnkha hwnkhe omo sindrai bo masa manjago iko. Tini pungai khe hwnkhe no. Mali tongnai haino. Sini omo tamo jongol da wngkha bai. Aswk pungai khe hwnkhe no jotono man. Sindai rok akorai. O cockroach tini pungai la. Miya horni dabo. Ang miya hor bwthar bwthar bwthar. Iko nwng bai khe swngcha yango hwnkhe nai iko. Miya ang ri subui tongmani hwnkhe ri bara tobo, o swkang swng ri paitwi phaiya tobo baini ri. Hwnkhe abo ri suman video nugano bini ri, tophano phunugwi rwgano tabuk. Iko hwnkhe ang ri suma bara bai nare. Bo tam khai, o manwi, manwi iko jangai kwrwi diba, manwi romjaknai rok, hujaknai rok, amo swlam khibai khe iko chikon chikon ri bai same to same khaibai jotono, thasko swlamwi tikhe. Khwtwng mangrang khaisukha ta ani khwtwng, pari khibai khe jotono orange colour khwtwng se kwrwi. Hai colour miliya khe naithokya. Aw, colour miliya khe to naithokya no, naithok ti naithokha, naithokya da ang khe naithokjakha. Obo, obo, obo hwnkha hwnkhe, o ri hwnkhe agini ri obo. Iko, chumjak narai colour kak thangkha, bini obo hwnkha hwnkhe blue wng tongmani bo, obo semano suwi rwmani ang bono abo. Aboni ri bara tongkha hwnkhe ambai subkha obo hwnkhe, obo hwnkhe orange colour swkang paitwi himani obo. Iko bini ri kaisa subaijak. Bini ri, obo khe yaktwk gwnang khe, o design, o design ang last year no submani. Swlam mani ta haino ang niji niji. Bahai nai. Torkha nwng. 35 wngkha le nwng. Agi ang le 32 hwnkhe. Iko bini obo khe nogo chumjaknai. Top bo hwnwi mano, tophano obo khe sutini bagwi aram nango ta nogo chumnani. Bo khe yaktwk gwnang khe nakha ta tabuk khe agi obo, obo hai design no same to same bo chumjak hai. Para rogo thangkha hwnkhe yaktwk kwrwi hwnkhe tamjani hai wngo kisa hwnkhe ba yaktwk gwnang khe subkha ta. Kandi ta, kana bosong khe ba. Omo bo, omo bo bini ri no. Iko bo. Bo bo last year yellow colour bai o blue colour paimani omo ri bara ta. Obo hwnkhe ang iko mora o achuknani bagwi swlammani iko. Obo hwnkha hwnkhe tei kaisa khe subaya kho heng gana gana simi sili rwjak. Omo khe haino di bara omo kisa omo kisa omo kisa khe rwui subjak omo hwnkhe. Omo baini ri no. Obo hwnkhe haino omo khe ani ri, omorok haino buini ri subui bara wngbai mani abono ri rwkha ang. Obo khe achukjak. Omo tamo achugwi mankha, achukna hwnkha hwnkhe yakung rok hui mankha, twi rok hui mankha, jesphano hui mankha ta. Omo swlamnani hinwi haino subjak kho ta bo, subbaya kho obo khe. Hwnkhe obo simi omo hwnkha hwnkhe paikha ta. Iko hai khe mora o rwkha hwnkhe achugwi mano ta. Yang khe chumui se tongkha. Iko omo hai obo yaktwk gwnang nogo chumjaknai bini ri subui rwmani jong jong orange colour bai mwchango hwn tei paitwi phaimani bo tira mwchang kha sabaidi bo red colour ai orange colour bai jong jong khai. Ang mwchang tongya da? Mwchangwi tong. Jong jong colour bai. Mwchango. Jong jong colour bai ni mwchango nwng. Uklok. Uklok hwnkha hwnkhe kom tei no omo haino sujaya koba kisa phuang hai wng tong. Kuchi kuchi khai subjak tei kaisa hwnkhe tei kaisa bo subui rwnai bono. Ani khe subya kho ang. Swkang bini subui rwkha bo ani ri subjaya mang tongha ani tongha hwnkhe ba. Chido nini icha ang tesa chikon khai rwma se bo nini yaktwk bo kotorma khe nana hwno hwnkhe tesa khulogwi rwphikha. Thuna nang teibo bo amtwi khe. Nogo chumani hwnkhe kisa fitting hwnkha hwnkhe aram nangya wngo. Thuk iko le ani omo bo amtwino. Iko o ang chumui tongmani omo bo ang subui namani no omo khe last year o subo ang omo hwnkhe amani kurti ni ri bara bai se subui na o ama kurti use khailiya hwnkhe ambai. Omo kuchi kwbangmani. Omo khe nogo chumnai hinwi aphuru yaktwk bara khe subna manta. Yaktwk bara hwnkhe ang kisa tamjani hengjago. Ang bagwi yaktwk gwnang khe subui nanai tabuk khe. Himthok kitchen huigena twi kwbangma nodi hing tongmani kitchen ni ma huigena tabuk. Iko balting twi hai khe hugana omo tabuk naharwi iko twi hai nwng tongbai khe chorai bai yango sara duniya twi mang. Nare fridge ta wngkha twi mang twi mang bisingo jotono twi kwsa bai se nosto wng thangbai khe manwi nare iko. Yango chakumra nosto khai khibi rwkha ani pura. Tin chakumra baja khaisana hwn tongma sa. Ambai borok huo ri kaham rok bai. Ambai hui ma khumo. Nara fridge borok bahai khe kwchai tong. I tola o borok kwbangma omo khulok si maliya kwchai tong khe. O nobar phaikha nobar nobar. Mar khe ang ri tongo. Ma nokha samjak phaikha nahari. Wadi udam nai. Lai ro kaham kaham tong phi koro. O phaikha nahari ko nobar. Nokha samjai. Ba nokha samjai phaikha nahari. Ni thaichuk oro tong. O. Ba nobar. Borok sa phaikha. Ri roi tlang gana. Fan bo ri rwkha yango rana bagwi. Yang fridge bo sap khai rwbaikha joto nai hi. Clean khai bisingo hubai ya hubai rwbaikha ta jotono. Hwnkhe yang nok bo bai tabuk hui thang yango. Yang tabuk bo phataro ang nok rok phari rwbai mani yang barendaro. Yang phataro ai nok bisi nok kotoro nok hui tongo bo tabuk. Yang nino. Man rok phi tongmani ang khe. Hubai khe. Jotono kam paikha tabuk khe iko ang mui boksai rwjak. Mui borok songana. Denta, denta bai chakumra bosok nana sakani rohormani. Abono kisa songwi rwnai. Hwnkhe tei 150 bajar khairwna hwn tong. Songna nai tong tang. Kam pai bai istari ri tong phai tio kha bo pin ri. Iko tamo. Ri saka kasai sister ru. Nare. Ri saka sa asukjak. Ang khe mui songwi tongkho, mui monai kheno. Nokha markha gurumwi tongkha watwi wanai tini markhe. Khwna bini exam. Bini exam tong khwna. Ikan mui. Monkhano. Monkhano, iko yango risum tongo, risum rwi kare risine. Takhe iko ang sarikni chamung thungwi popcorn swlamwi tongo. O jaga. Popcorn chana busung hwnwi duita packet swlammani. Sari kwtwi chana busung khe ang, sari go manrok chana busung khe ang bahaino popcorn rok simi swlamwi chao, popcorn Maggi rok simi no. Fast food chakha hwnkhe gas rok wngo hwnwi chajakya ta. Phati tongkho. Iko popcorn ready wngkha. Yang chabo monkhano. Thokjago ang amtwi butter ni popcorn. Salted popcorn hwnkhe ang jotono thokjago. Ang bego mung swlamo. Duita packet obo. Duita packet aswk wngkha. Iko popcorn bo tahai khe ang. Omo cha bo iko tahai khe, popcorn bo tahai khe. Tabuk cha nungwi por laisini tena. Reels na nai mwnwi tong hai bo. Chagana kho. Iko oro khe bai pori tongkho, yango ang bo tabuk pori baiwi, pori baiya kho pori phinai ang, tophano pori baikha tabuk. Yang khe bai pori tongkho, yango ang boi off khaiwi mai chana achukjak. Tini mui hinkhe iko mui borok, denta bai chakmara bosok. Tei toktwi baja khaina kha tabuk horni bagwi. Hinkhe obo hinkhe gudok miya khaimani. Laiphang bai khangrai rwui gudok khaimani thoksuk obo. Hinkhe amo mai chaina gana tabuk. Yang bai pori tongkho khwna bini exam, ani tei exam kwrwi khwna. Bini tong hinkhe ba, uff, o ambulance laima bo yang tei dili no khwnao. Man bai khe nwng pora. Hinkhe mai chaina gana tabuk.